Katongali, ngator hiwui ringkaphā salam miluishitdalei. Ishi hi ajakumva Christmas shimkhur kahai thālei. Mi hi teokha, teokha zangtheidalei. Anyway, sikachāng atam rāhaoda, ithumwui tangda khila, khangachāng shimeiser kahai thālei kho. Chieina, kha chāmeida, ngasāmlaga, thakmeida thuilaga, atam chāda rāser khavai sāsei. Aja zimiksho hi, ithumwui Advent wui khanaowa Sunday nei. Achonthang 31st eina haophoklaga, ithum Sunday mati maron maron ithum program singrāhairei. First Advent Sunday li, ithum hope li rinlaga ithumwui candle hi sharkakānei. Matailāk eina, pung ngapāda khalei okathui hili, Varivarana awui naomayara Jishu Khrista chihorāmira da ngashitsang kahai chi ithumli phaningung ngasaklaga, Varivarawui naongarābingli shitkasang chi singtitda pukhangpā atamli kachihān leikhavai vang eina ithumli Varivarana khare sāda kachihān chi leilu da ithumli candle hi sharkā ngasakei. Prophet's candle dala hoi. Chi ithum first Sunday li sharkāhairei. Kakhaneli faith. Kakhane Advent Sunday li shitkasang eina Varivarali chihānkhavai. Matailāk eina, kakhanewui candle sharkakā hi Bethlehem candle dala thei. Hi kachieina pheisā khala jiakha Mary eina Joseph li Bethlehem li vākhavai ani shitkasang eina Mary manglāwui nao vaihaoda, agahara maleimada pung ngapālāk kahai atam tharan, kala Varivarana anili Bethlehem li vālu da kakaso chi alungli, Varivarawui plan chili shitsangda, pheikakāwui vang eina chili pheisālaga, ithum shitkasangabinglila Varivarawui promise chili shitsangda, ithumla manglā ringshong zangkhuikhavai da, ithumli chikathāwui shitkasang masankhuikhavai da faith candle ithum kakhane Sunday li sharkāhairei. Kakathumali, third Sunday li joy, ringkaphā khamathānwui shepherd's candle dala thei. Chieina hina khikhala jiakha, yaokomabingli yaohomda leilaga, Varivarawui naomayara Jishu Khrista rāpharāmiki kaji rāvao malankhami, chishat khamiwui, ringphākhailāk kahaiya chānpao rākhami chiwui eina khuilaga, ithumli pukhangapā atam tharan, kachihān leilaga, kala shitkasang leilaga, ithumli kachihān manga eina Varivarana ringkaphā khamathān mira kho kaji hi ithumli amahā sāda kakathuma Sunday thang chi ithumna candle hi sharkāi, joy wui candle hi sharkāi. Aja hina sharkā kahaiya candle hina khanaowa Advent wui candle nei. Hiva angel's candle dala hoi. Kala hi khamataiya kharinva khikhala jiakha, it symbolize love. Leikashi. Varivarana awui leikashi chi, ultimate love. Awui naoho naotonga akhamang kaja Jishu Khrista chili okathuili chihorākhamiwui climax kakashungwui, Varivarawui leikashi chi hiyākha leishiko da ithumli kachitheiwui amahā sāda aja ithumna candle hi ithumna sharkādalei. Kala sharkakā hi, candle hi, Varivarana ithumli khami hi, gift hi ithumli accept sākhavai vang nei. Ina mi akhali gift milaga ana makhuiakha gift khami kakhalat maleimanei. Varivarana ithumli gift mida khalei hi ithumli accept sākhavai vang nei. Accept kasā eina ngasoda, awui leikashi chi khuikasang eina ngasoda, Varivarana ithumli, ithum eina tangngailo kaji pam maningla, leikashi chi kateibinglila share sālu kajinei. Chieina aja zimiksho hiva Varivarana leishilāk eina ithumli khuirākhamiya leikashi kaji aja khanaowa Sunday sāda ithum hi shardalei. Ajawui haptali ithum Christmas vāmayon haora. Chieina aja ngathorwui topic hi The Advent Candle of Love. Leikashiwui, the candle kajina. Chieina Christmas, pre-Christmas, or ithumwui Christmas Eve, ara nganaikahai atam tharan, ithumli lairik pāda khalei mi kachungkhana aware sālapai, khararchan akha phaningung ngasaka. Khararchan chiya khikhala jiakha Christmas nganaikahai atam tharan, preigahar, young couples, leishilāk eina, leishingaroklāk eina okthuisai ji, kha ani hi ringshilāka. Ani hi ringshilāka, chamlāka, thālala, aniwui leikashi leishingaroklāka. Ngalāvawui amingna Della hoi, kasāng eina Della Dillingham Young hoi. Kala agaharali James, kha thāda Jim eina tatnaida hānga. Chieina ani hi leishingaroklāk haoda Christmas present sākhavai ani hi machukngaroka. Ngalāva hina ot teomei teomei sālaga present lokhavai, gift lokhavai, awui purse li manā khayang atam tharan $1.87 paisa himang zangsai. Chieina Jim na apreivali lomikhavai khayang atam tharan purse li paisa mazangsālākthui ji. Kha aniwuili aman saklāk kahai possession khani lei. Chiya khikhala jiakha, aman saklāk kahai, precious sālāk kahai, aninala saklāk eina kakhuiya. Chiya khikhala jiakha ngalāvawui sam, kuisam, khaksao tāshungda brown color eina mathālāka ji. China ngalāva chi mathāngasaka. Awui sakmatailāk kahai lan chi kuisamna. Mayarwui sakmatailāk kahai khikhala jiakha pocket watch pung akha. Athumna hi hi, kharui hi, thāda maleithuda, thāda aruiwui chonshi eina, chonsā eina khoplaga kasang khikhala da hānga, pungna da hānga. Pung hi Jim wui avāvawui avāva hithāda yarta maronda, pastime sāmaronda khaleiya pungna da hānga. Chieina hi saklāk eina khui. Chieina ani khani hi surprise sāngarokra da Della hina awui purse yanglaga $1.87 mang zanghaoda kathao sikhala. Jim na leishilāk eina, sophiyolāk eina, awui great great grandfather wui eina pass sāda maronda khaleiya pung chi akharu makāla leida khalei chi. Chi ina kharu losangmilākra, ana kakahao sangngai theilaga, i chi losangmilākra, kha iwui paisa maleimida machuk machuklaga, a hi window li yangshoklaga, ashiwui chili mirror kayākha leisai ji. Eina mirror chili yang ji, awui kuisam, zimikna kaprolaga, kuisam mathālāk eina tāda khalei theilaga, okay, i gaharawui vang, iwui kuisam hi vāyorhaora. Laga ali gift hi lomihaora da ana decide sāhaowa. Chieina ana arui Madam Safroni wui barber shop akha lei ji. Chieina wig maker chili vālaga ana iwui kuisam hi yorngai, malongaikhala, chieina madam china yanglaga mathānahaoda, nawui hina $20 mihaoki. Chieina aita, cho khuihaolu da chapngasakhao ji. Ina khararchan hi thāda imagine sālaga, ngalāva hi leikashiwui, kakhanangwui, thāda mixed feeling leilaga chāra damrāhaowa. Ngalābingna nathum kuisam thālāk kahai hi kathā kha nathum kathā. Chāra tamrao ina ningkha leishida chang. Chieina kha agaharali leishikahainaoda, agaharawui vang chaoda awui kuisam chi sacrifice sāhaowa. Chieina $20 chi khui awui pāngli $1.87 chi zanglaga agaharawui pungwui agahara chi phāphāi. Phāphālaga chālāk kahai akha samphanghaoda, platinum fab chain chālāk kahai akha samphanghaoda ana chi ringphālāk eina rokhuilaga unga. Unglaga ungrai. Ashipa hila gym la ungrāsai. Chieina gym khaung atam tharan awui kuisam katat theilaga, leikasā theilaga ngakhaowa. Kha leishihaokida hakpa sākhui. Chieina Delana hānga, Jim, nali leishihaokida, Christmas hili gift akha sāngaina haokida, kha ili pheisā maleithukida, iwui kuisam hi vākatat kahaina. Kala chieina nawui pungwui agahara chi, nana kahaolāk kahai chi, chi lophungda lei da ana chi chithei. Chi chikathei atam tharan, Jim nala present akha ali mi. Ina nawui vang present akha khuiphungda lei, gift akha khuiphungda lei da chi kakhalat atam tharan, ngalāvana atam kasāngkha kakahao, awui kuisamli sikhavai comb ja, chi chi khuiphungsai ji. Ila pheisā maleithuda, iwui pung chi yorhailaga, nawui kuisam hi sekkhavai vang eina hi khuiphungda lei da. Ani khani chi, khuiphungda khalei khani chi, khaniniva yorngarok hao. Ya? Chieina aniwui leikashi phongshok chi thāda, ani yanglaga chārtālaga ngavamngaroklaga, mei, awui kuisamli sikhavai kuisam mamakāthuda masipaithura. Awui pungli sangkhavaiva yorhaokida maleithuda sangkhavai maleithura. Kha aniwui leikashi phongkashok chi, ani chākha leishi khangarok theilaga ani ngavamngaroklaga chārtāhaida khararchan chi kapā samphanga. Chieina hi kapākhui atam tharan Christmas wui khararchan sāhaokida, Christmas nganaikahai atam tharan khararchan hi reflect sāi. Mikumowui standard einava, aniwui leikashi hi kashunglāk eina, mapung phālāk eina leishi khangarok thāda ithumli shānkhui ngasaka. Kha aja ithumwui Christmas li khuirāmida khaleiya topic hi, Christmas li Jishu Khristana ithumli present mida khaleiya, ithumli gift mida khalei hi ngayeo khayang atam tharan, Varivarāwui leikashipa hina, Dela eina Jim wui leikashili pakmeikhara, chuimeikhara, thukmeikhara, mapāndampaimana. Chieina ithumna Advent li hāngkahai thāda maron maron ithumli Varivarāna leikashi chi, Varivarāwui leikashina kayākha khala jiakha awui naohonao tonga chi ithumli kankhuikhavai vang, ithumli huikhuikhavai vang eina, shimānhaokida khalei atam tharan ithumli huikhuikhavai vang eina, awui naomayara Jishu Khristali chihorai. Bible li marānkahai chi pākhayang atam tharan, awui ming Emmanuel hora. Kala ali Khrista hora. Khiwuivang Khrista jiakha Messiah kajina, kankhami Savior kajina. Khiwuivang eina ali kankhami phokhao? Ithum hi shimānhaokida zatda khalei vang eina kankhami chihokharāna. Ithumli ringphākhavai, ithumli khangatei khangatei chiwui vang maningmana. Kha shimānhaokida zatda khalei atam tharan, kankhuikhavai vang eina ali chihokharāna, Khristali chihokharāna, Khrista chi Messiah kajina. Chieina ithumna katonga hi Varivarāwui leikashiwui gift hi ithumna khalā khayang atam tharan, matakhak hai. Khiwuivangkhala jiakha hili, khi mamei zangkhala jiakha, ithumna Advent li sharkarda khaleiya machakbing hi zangsera, kala Galatian li manglāwui athei chi chi katonga chiromsangmilaga ithumli Jishu Khristali okathuili chihorai. Jishu Khristali chihokharā atam tharan, Christmas wui gift hi matailāk eina ithumna ajava leikashili focus sāhaosa. Leikashi hi ithumna khalā khayang atam tharan, Varivarana Khristali leikashi hi romsangmilaga, atang hāngkahai thāda, kachihānna, hope na, peace na, joy na, kala love hi romsangmilaga chihorai. Khristali kakhala atam tharan machakbing hi ithumna machukkakhui samphanga. Kala Khristawui leikashi hi ithumna hi ngavamsingkakhui atam tharan ithumwui mirin, kachama mirin chili maringluimana. Transform sāhaowa, ngacheimihaowa. Kala Varivarana ithumli ngacheimikahai atam tharan, china kateibingli sokhami ngasāi. Chi khangasā atam tharan, sokhami khangasā atam tharan, kazingramli khalei Avāli glorify sāi. Awui ming tekmatei ngasaka. Chieina ithumna hi teomeikha yangsa. Varivarana okathuili awui leishi Khristali azak khuilaga chihokra atam tharan, ithumli chihorai. Hi ithumna kathāda theikhala jiakha Bible pāmiwona pākahai thāda, John 3 wui 16, 17 li pākhayang atam tharan, Varivarana okathuili leishina kahaiwui vang, awui akhamang kaja naohonaotong Jishu Khristali okathuili chihorai. Kala shimānhaokida khaleibing china chihokharāwui gift chi accept kasā atam tharan, chili katang makhavai mirin samphanga da ithumli kapā samphanga. Christmas wui khararchan hi phaptāmeida khayang atam tharan, ina thāda machuklaga Varivarawui leikashi kayākha leishikhala kaji atam tharan, shimpan kahaiya avāva ngarābingna nao kapharā atam tharan, nao chi nganuida khalei atam tharan, nao chi ngaolaga ithumna phungki, avāwui yartui hili, khumkor hili phungki kaji atam tharan, nao chi avāli ngasamrai. Kha ithumna phungki jiakha a makātheimara. Chieina ali phungki jiakha avāva chi kneel down sāki da wa. Awui level li tālaga nao chili thāda namkālaga phungki ne. Avāvana thāda ninglaga cho kālu ina phungki, phungki jiakha makārarmara. Christmas chi china wa. Varivarana, the Word become flesh and dwelt among us. Phasā, ithumli Varivarana mikumo akha sāda okathui rākapharā chi, ithumwui level li tālaga Varivarana ithumli rāphungkhangarum chi china. Chieina khararchan hi khayang atam tharan, Varivarana mikumoli kayākha leishikhala kaji hi Romans 5 wui 8 lila pākhayang atam tharan, ithum morei phungda leilaga, but God demonstrated His love, His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Ithum morei phungda leilaga, Varivarana ithumli awui naohonaotonga Jishu Khristali chihorālaga ithum morei vang rāthimi. Varivarawui leikashi chi kayākha leishiwa. Chieina hi pākhayang atam tharan, Varivarawui leikashi hiva, Varivarana thāda leishida thāda abstract idea maningmana wa. Thāda ithumna masingkhui kapaiya, feel masākapaiya, mamazamyang kapaiya, maningmana kha reality li ithumli Varivarawui leikashi chi, yang, sāzakapai, theikapai, feel sākapai eina Varivarana ithumli Jishu Khristali okathuili chihorai. Chieina ringphāmeikap kaja, mikumoli Varivarana hiyākha leishiko da vaokharā chānpao chiva, yaokhomabingna ngacheerangrang eina yaohomda leilaga, kazingrao songsaida shoklaga, mangacheealu, ina paokaphā khuiphungda lei, nathumwui vang arui ngayā huikhame pharāhaira da hāngda khalei hi, rimeikap kaja Varivarawui ringkaphāwui chānpao, chang, ithumli feel sākhangasakna da hānga. Chieina leikashi hiva accept sāki kajina. Leikashi hi accept masāakha gift chiwui aman kasak matheimara. Kala leikashi chi accept katā kasā atam tharan, it comes with a responsibility, calling la zanga da hānga. Chieina ithumna Christmas hi celebrate kasā atam tharan, Varivarawui leikashi chi ngavamkakhuimang maningla, Varivarawui leikashi chi kateibinglila ithum share sāki kajina. Hi Varivarana ithumli sāngasakngai, khiwuivang khala jiakha, John 1 wui 4 li Bible pāmipun pākahai thāda, kala ithumwui candle sermon pākahai thāda, "Beloved, let us love one another, because love is from God. Everyone who loves is born of God and knows God. Whoever does not love does not know God, for God is love." Varivara hiva leikashi Varivara ngasāhaokida, ithumna Varivarali zangailaga mibingli maleishiakha, ithum hi kakapikna. Ithum hi kakapikna. Chiwui vang eina Varivarana khi hāngkhala jiakha, leikashi hiva kathāda ringki theirakhala jiakha, leikashiwui mazā hiva 1 Corinthians 13 4 to 7 chi pākha, chapter of love da ithumna thei. Leikashi hiva, love is patient. Leikashi hiva chukhami leiya, kakhang leiya. Love is kind. Leikashi hiva lumashan theiya. It does not envy. Mayuishimana. It does not boast. Malāngsomana. It is not proud. Dang makhayāning khaningmana. Khalatta kaso mavaimana. Malung mavātzarmana. Khangui khalāng sākahaiwui record mahaimana. Kha, kala leikashi hiva khangui khalāng sākahai atam tharan mamathānmana. Kha, kaphā khamashung sā atam tharan chili ringphāngaruma. Leikashi hiva ngākmiya, chihānpaiya, kachihān leiya. Dang, leikashi hiva ot saikora phungmiya, saikora shitsanga, saikora chihāna, saikora chumi. Leikashiwui asak avat chi hithāi. Chieina Varivarana ithumli khuirākhamiya leikashi chi Christmas atam hili ithumli Varivarana khi sāngasakngaikhala jiakha, hi exercise sāngasakngai. Varivarawui leikashi chi nawui ngayur pamda khaleiya, leishilāk eina ngayur pamda khaleiya, na preiva eina phoklaga, nawui naongarābing eina phoklaga, nawui roommate bing, nawui colleagues bing, nawui ngasotnaobing, tangnaobingli Varivarawui leikashi chi hi exercise sāngasakngai. Khiwuivang khala jiakha, ithum hi matik machālākla leida khalei atam tharan, Varivarana ithumli thāda leishikhami kaphaning atam tharan, ithum Varivarali maleishisa, maningshisa, masāpaimana. Ithumwui mirin hi Romans 5:8 li pākha, morei phungda leilaga, khamakhaowa mirinli, ningkakachaiya mirinli ringda leilaga Varivarana rāthimi. Da hāngda khaleiwui hi ithumli phaptāmeikhavai ithumna mapheokhami rāvakhui chānjam chi Peterna Jishu Khristali ngahāna. "Lord, how often should I forgive someone who sins against me? Seven times?" Chitharan atamli Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, "No, not seven times, but 70 times 7, unlimited," kajina chang. Chieina khararchan chili, aching chili pāda akha, awungali raonao akhana, awui praja akhana, leiman zanghaowa ji. Leiman kazang chi few thousands da hānga. Kha atam chi ungngailaga mamirarthuda, ya, awungali atam khamilu, kasā kapai thāhaowa, ina runlākra jina awungana ali condition katonga chi yanglaga, ali atam kasei sangmili hailāklaga, cho, nawui leiman chi ina kokmihaira. I makhuiluimara. Nawui kasak theilaga ina kokmihaira da awungana hānga. Raopa china hanshoklaga, ali leiman kazanga mi akha samphangluishita. Awungali ana millions kazangna, malaikahaina. Paisa songsaida kazangna. Awungana kachi kokmiserhaowa. Raopa china shokjiawui, azingli ot kasā akhana awuili paisa kateokha shukkahai chi, apali thei china ali collarli tuksingkhuilaga, iwui paisa chi khuirālu jina, ya, amei, i sakhaowa, chieina ili khalumashanmida atam khamilu, ina milākra jilala, ali khanuklaga chang, nali na da phatopli tuksanghaowa. Chieina ngasotnaobingna hi kathei atam tharan, maringphāthuda awungali report ungsāhaowa. Chieina awunga hi kashā atam tharan maikhuhaowa, Tangkhul tuidala maikhuhaowa. Chieina ali pahokla da horāngasaka. Nana ili million zangda khaleina nali kokmi. Laga nana few hundreds zangda khaleipali nana makokmila nana hithāda phāzap zangkahai khi achangla, sāmiman makatheiya. Raonali ina saitheida ali khuilaga ali Narshimli sanghaowa da ithumna khararchan chi kapā samphanga. Chieina ithumwui mirin hi chikathā sāmiman makatheiya mirinli, yang, okthuida khalei atam tharan, Varivarana leishikhainaoda Jishu Khristali Christmas atamli ithumli khuirākhamina wo. Ithumwui condition chi chithāda khalei atamli, ithumwui mirin hi ngayaoyangra. Ithumna ai iva chi mathāmada ninglapai. Kha ithum kachungkhana Varivarawui sāmiman matheimada, Varivarana ithumli zingkumwuili shirin rākhami, ithumli haokaphok eina khayang atam tharan, ngayā ngasāmkhui ngasaklaga, kahor ngathor kathui atam tharan ithumli zimik shokngasaka, khaksui sangmiya, masi masā leingasak, taru leingasaklaga, ithumli ngayin khavai, ngavai khavai, kala ithumli zat khavai, Varivarana apong mida khalei katonga hi khayang atam tharan, ithum mashankhui theimana. Varivarali, ya, Varivara ningshina kho jiwui ithum acknowledge masātheimana. Kala ithum kateibingli Varivarawui sokhami chi shankhui theilāk eina mashankhuila, ithum kateibinglila Varivarawui ningyāng khaungchi alungli ithum otsak marumtheimana, maleishitheimana. Varivarana ithumli chiyākha sāmisālala, ithumna Varivarawui mangāli morei sāchinga. Masāluimara sālui, masāluimara sālui, Varivarana kha huimishona, ning kateikha. Kha ithum kateibingli tei kaji atam tharan, ithum mahuimingaimana. Ithumwui khayonpa chi, ithumva phukhamhailaga, mi akhawui khayon kathei atam tharan, yaruili kharan chithei. Ya? Mikumowui nature na. Ithum mi akhawui thāda phākhangarok atam tharanva ithum machingriaipaimana. Chieina kathembingna hānga, nana mi akhali point kasāna, kha point finger kathumna nali point sāda lei kajipa chi mamalailu kajipa chi, ithum kachungkhana thangthangwui mirinli practice masāmana, realize masāmana. Iwui khangazanpa matheila, miwui khangazan akha thei atam tharan, social media li, ngasotnaoli, yangvāda ithum kasā chi, hi Vareshiwui acham maningmana. Ya acham maningmana. Chieina Varivarana ithumli chithāda maringngasakngaimana. Varivarana ithumli hiyākha leikashi hi, sāmiman makatheiya mirinli ringda khalei atam tharan, Varivarana leishikhami hi ithum kachungkha mashankhui theimana, kha Stuart Townend na Varivarawui leikashi khanamkhuilaga ana laa akha compose sāya, ina laa chi angayāla angthol eina nganāya. How deep the Father's love for us, that he should give his only Son. I will not boast in anything, no gift, no power, no wisdom, but I will boast in Jesus Christ, his death and resurrection. Varivarawui leikashi chi kayākha thukhaolasei. Varivarana mikumoli leikashi chi kayākha leishihaolasei. Awui akhamang chi Jishu Khristali okathuili chihorālaga, mikumo thāda okthui ngasaklaga krush tungli thimlo khangasak chi, Varivarawui leikashi chi kayākha leishihaolasei da ana khanam yanglaga, ya, phaningla makhuimana. Chiwui vang eina, ina iwui gift kateokha lei chiwui vang ina malāngsomara. Iwui asset hi lei kajiwui vang, iwui sākathei vākathei, iwui otpam, otmangā, iwui property hi lei chiwui vang, iwui thangkhamei vang ina malāngsomara. Kha ina khi lāngsorakhala jiakha, ina Jishu Khristali lāngsora. Awui kathi, awui resurrection. Chiwui vang lāngso, kha ina chiwui vang lāngsora da mipā hina laa kasā chi, ina lyrics chila, laa chi ina nganāyanglaga, lyrics chila theingaoda ina lyrics chila search sālaga ina chi pātālaga khayang atam tharan, ana teomeikha khanamkhui. Ya, Varivarawui leikashi chi hithāla te chi ana khanamkhui. Ithum kachungkha makhanamkhuirarmana. Varivarana Christmas season atam hili, Varivarawui leikashi chi ithumlila khanamkhui ngasakngai. Varivarawui leikashi chi ithumlila experience sāngasakngai. Chieina, sākakhui eina ngasoda, Christmas season hili, leikashi bankrupt sāda khaleiya, leikashi kahaoda khaleiyabingli share sāngasakngai. Ishi Tangkhulnao hili pamda khalei, kala Tangkhulnao makhaningla hili pamda khalei, city hili pamda khalei kachungkha leikashi bankrupt sāhaoda, Leikashi maleimada, leikashi kahaoda khalei kachungkha leidalei. Nathumna kachungkha matheilapai, yaokhamazao kateina thei. Iwuili call rāi. Mirinwui kasak kapai, mirinwui khangashei kachot share sāi. Ili ringphā mathānda kapam thā china. One to one kachi atam tharan, thotchanla khararchan leiserlei. Khararchan leiserlei, kharida ot kharit phunglaga zatserlei. Chieina, aja Christmas season hili, Varivarana ithumli, Varivarawui leikashili zanghaiya naongarā ithumbingli, Varivarawui leikashi share sāngasakngai. Miwui story nganāngasakngai. Nali mi akha kharida khararphungda share sāngailāk eina, khipāna iwui hi phaptāminikhala da phāzatda khaleiya yaonao kachungkha zatdalei, ngasotnao kachungkha, khanuithot kachungkha zatdalei. Nganāmingasakngai. Chieina aja Christmas season atam tharan, Varivarana ithumli chikathāwui ichamcham kahaiya simple lapai kha, it means a lot to that guy. Mipā chiwui vangva aman saklāka. Chieina Varivarana, Varivarawui leikashi chi ithumli da share kasā season ngasāngasakngai. Kakhaneli, Varivarawui leikashi samphang kahaiya ithumbingli, Varivarawui leikashiva transform sāi, ngacheimi. Varivarawui leikashi chiwui mirinli ina accept sākahai atam tharan, thāda i chi i maningluimana, kha Varivarawui leikashi chi na ithumli transform sāmihaowa. Ithumla leikashi chi ithumwui mirinli zanghai atam tharan, maleishisi masāpaimana, yangkashibinglila leishihaowa. Nana ningkachailāk kahai mipā chilila reach out sāngaihaowa. Yang, khangui khalang leisālapai, hāngphatngaihaowa. Kala nawui mirinli, het, aliva kajipā chilila vālaga vāngavamngaihaowa. Varivarawui leikashi zanghai atam tharan, it transform. Ithumli ngacheingasaka, khiwuivang khala jiakha, ithum khalattava marālākmana. Chiwuivang eina Varivarana hānga, because he first loved us. Ana ithumli leishiraihaokida, ithumla awui leikashi chi manga eina mibingli leishi kashapna. Yang, chieina Varivarana ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, hitharan atamli Varivarana ithumli transform sāngasakngai. Khiwuivang khala jiakha Varivarawui leikashi transform sāi. 2 Corinthians 5:17 li, if anyone is in Christ, Khristali zanghai atam tharan, the new creation has come. Mithar ngasākahaina, the old is gone. Kacham thuihaira, the new is here. Kathara rāhaira. Varivarali zanghai, Varivarawui leikashi samphanghaibing chiva mithar onkahaina. Bible li pākhayang atam tharan Zacchaeus, tax collector sāhaokida mibingna ningkachailāka. Tax collector hi chāmsāda aruihonwui ithumwui context eina hāngsa jiakha traffic police yaosa. Traffic police na khamba pālaga ithumli thāda ja, mai ithumwui khangui lei, kha ithumli thāda ithum traffic police li theikha ithum maleishimada jang. Khiwuivang khala jiakha awuili thāda pheisā takluira kaji leihaokida. Chieina Zacchaeus hi tax collector na wa. Mibingna ningkachailāk kahaina wa. Kha, ana sycamore tree li kālaga Jishu Khristali encounter sākahai atam tharan, Jishu Khristana, "Hey, Zacchaeus, come down, come down. Ajava ini phazā tharumra," da. Ani ashimli hozanglaga, Jishu Khristana awui shimli rākazang chiya, Jishu, Zacchaeus na awui wuklung kashona. Jishu Khristana awui wuklungli zangpamhaokida, Zacchaeus na khi hāngkhala jiakha, mirin transform sāhaokida, "Master, ina takzā kahai chi mibing chili ina runkasera, ina runkasera," da, chithāda mirin chi khangachei khuirai. Kala iwui lan leida khalei hi kachānaobinglila share sāra da mirin chi khangachei khuirai. John chapter 4 li pākhayang atam tharan Samaritan wui shanao chi tara sokkhavai ngazin shongrai. Khangachā eina ngathor ngazin soka tara vākhui, kha ava phokkaphāva shanao sāhaokida, mina chān ngazekda leihaokida, mirin pheikār mamashungthuda, iwui maramli ngazekluira da chikathāwui apprehension leihaoda, mi makazat atamli, ngashanlung atamli, a tara rāsoka. Jishu Khrista pamsai, khararchan sāi, Chieina tara mimang kaji atam tharan, nava Jihudina, iva Samaritanna da hānga. Pot mangalonpaimana da hānga. Khararchan chi fast forward sālaga hāng atam tharan, nana hili tara shokda khaleipa hi na ruzangluira, kha ina mimangki kajipa hi na maruzangluimara kaji atam tharan, ameilila thākha tara chi khamimanglu da hānga. Jishuna hānga. Mamimangranglakha nawui gaharali unghaokhuilu kaji eina, i gahara maleimana. Mashunglāka, na gahara maleimana, kha na gahara phangā lei da kahāng atam tharan, arui nana ngayurpamda khaleipa hila na gahara maningmana, live-in partner na. Katonga hāngkhami atam tharan, matakhak haoda Messiah chi hilāka da realize sākahai atam tharan, a hi chamcham kahai mi maningda realize sāda Jishu Khristali hamsanghai atam tharan, mi mangāli mazang khalenga, yaruili mazang khalenga, shanao china yonglaga awui hampa chila hailaga ramli yonglaga evangelist ungsāthuihaowa. Hey, ramnaobing, rālu. Hili iwui sākahai katonga hāngkhami marānāk leidalei. Rālu. Hokhuiserlaga ramnaobing rālaga Jishu Khristawui pao pharānganālaga Jishu Khristali kathei samphanga. Khristali zanghai atam tharan, mirin hi ngacheihaowa. Khristawui leikashi hi accept sākahai atam tharan, ithum kachama mirin chi maringluimana. Kha mikumowui ning phaning eina kakhiak vai kashi leisālala, Khrista zanghai atam tharan, katonga chi yaonaowui asheina samthāmikahai atam tharan, ithumli mithar, identity kathar mikahai chalongli, ithum nganingkāda thāda shāki shāsipai. Aja, nawui mirinli, iwui mirinli, nana mili machitheikhangai, matheingasakngai, ka kachikathā leilei. Iwui leilei, nawui leilei. Christmas atam hili Varivarana surrender sāhaolu. Khristawui leikashi chi hozanglaga transform sāngasakhaolu. Na chi vāmchingakha kumshok kumzang sāsālala, nawui mirinli ringkaphā maleimara. Na phungrākahai ot phun kri chi, rārāda khalei zingkumlila na chi phungvāluira. Nawui mirinli ngavā katā maleimara. Chiwui vang eina Christmas atamli Jishu Khristana khuirākhami leikashi chi, ya Varivara, ilila sharuk zanglāka chongda, nana chi accept kasā atam tharan, sontāmira. Chieina Varivarana aja ithumli khanam yangngasakngai, khanam yanglaga, iwui mirinli surrender masārang kaja, transform masārang kaja, kachili leikhala, chila surrender sālaga, Varivarawui leikashi chi kachangkhat in totality, mapung phālāk eina ngavamkhuilaga, ithumli mirin ringda sokhami mirin ngasāngasakngai. Khanaowali, Varivarawui leikashi samphangkahai atam tharan, Varivarana khi hāngkhala jiakha, hey, leikashi chi nawuili confine masāpaimako. Shanaopa china, phaophao shanao china, Varivarawui leikashi chi mazapyangkahai atam tharan, ramli unglaga evangelist ungkasā thāda, a Jishu Khristali masamphangsāsi kaja, awui matik maningmana. A ramnaobingli ngathumlaga yamzatda khaleiya mina. Kha Jishu Khristali samphanghai atam tharan, ana evangelist sāthuihaowa. Rālu ramnaobing. Hili huikhami akhava leidalei. Shokkahai katonga katheiya Varivara, Proho Varivara leida. Rālu, rānganā yanglu. Evangelist sāthuihaowa. Chieina Varivarana ithumli, awui leikashi samphanghaiya mibing chiva, "A new command I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another." Ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingarok phalungrako. Christmas wui leikashi hiva, Varivarawui leikashi hiva receive kasā china tanghairakha mapung maphāmana. Receive sākhuilaga, chiwui gift chi chi distribute sāhaina. Ngayarki kajina, share sāki kajina. Khiwuivang khala jiakha, ithum mikumo phasā kasāhaoda, ithum gift wui matangli kahāng atam tharanla, ili miakha ila mira, ili mamiakha mipa chili ila mamimana. Mikumowui khangachāna. Ili wish sākha ila wish sāra, wish masākha ila masāmana. Ya? Ithumwui khangazan chi china. Kha Varivarawui leikashi chi kathāda demonstrate sākhala jiakha, Jishu Khristawui mirin eina maleishi kapai mibing chili Jishu Khrista leishida. Mi khangapeola paiya, khanā khangakhokla paiya, kha khangashila pai, shei kashu phei katekla paiya, pharei kakazāla paiya, ashee khangayuila paiya, phokaphāwui shanaola paiya. Maleishi kapaiyabing chili Jishu Khristava leishiwa. Mibingna marginalize sākahaiya, mibingna hakkahaiya, leprosy kakazābing chili Jishu Khristava identify sāiwa. Ava raimiwa, ava athumli ngayurpamwa. Mahuimi kapaiya mibing chilila Jishu Khristava huimiwa. Awui leikashiva sacrificial, unconditional, and radically inclusive da hānga. Jishuliva ishi ashi maleimana. Khokkha kasāda ava chithāda sāi. Jishu Khristana leikashi thāda awui kapharā atam tharan mahai kathembing chidala Jishu Khristali gift khuirākhami atam tharan athumla extra mile zatleida. Athumwui khararchan chi pākhayang atam tharan apam katāwui eina Jishu Khristali gift rāmikhavai kharā chi khayang atam tharan athum aman kasaka nganam kaphā thao khuiphung mang maningla, chili athumwui investment tarākha heikasang chimang maningla, atam, resources, kala mapi mapamla shongzang khuilaga zatda khalei katonga khayang atam tharan athum aman tinglaga Jishu Khristali otram ngathāda leida. Kala yaokhomabing hinala paokaphā chi shākahai atam tharan athum kasāikha mapammana, kha kazat pam kachivali Jishu kapharāwui khararchan hānglaga ringphāda shaohā eina masotmi, Vareli masotmilaga athum chithāda sāi. Chiwui vang eina ithumlila Varivarana khi sāngasakngai khala jiakha, Varivarali zanga, Varivarawui naongarāna, Varivarawui Christmas gift, Varivarawui leikashi chi samphang kahaiya recipients bingna jiakha, Varivarana ithumli 1 John 4 wui 20 li khi hāngkhala jiakha, "Those who say, 'I love God,' and hate their brothers or sisters are liars." Varivarali leishiya jilaga ashina ngarāli maleishiakha chikathā mibing chi kakapi kapingna. "For those who do not love a brother or sister whom they have seen," mik eina theipaida khaleiya mibing chili maleishiakha, "cannot love God whom they have not seen." Mik eina matheirang kaja Proho Varivarali athum maleishipaimana, maleishirarmana. Ya, chiwui vang eina Varivarana ithumli Christmas atam hili khi sāngasakngai khala jiakha, okay, ithumwui Advent eina preparation sārālaga, ithum hope, peace, joy, love, katonga hi ithum exercise sāman, prepare sāmanlaga, ara Christmas wui season hili ithumli Varivarana khi sāngasakngai khala kaji atam tharan ithum khamachuk darkar sāi. Hili sharkā kahaiya katonga hi ithum share sāda leila? Christmas atam hili ringphāki kaji atam tharan kachungkhava khanangda leira. Athang ithumwui associate pastor na seihā sāmihaira. Ot sāda khaleibing kachungkha pressure leida leira. Nathumwui hi tatang, nangkhavai, kala aja season hili pheisāwui problems la kachungkha face sāda leira. Hishong hishong, shimshong chungkhavai, chiwui chiwui kasā kachungkha leida leira. Businessmen bingnala pai, women bingnala pai, apong kachungkhali nathumla target leilaga sālaga, staff binglila tolop mikhavai, house rent mikhavai, income machaina, hikathā pressure khalei atam tharan ithumli temptation hi kachungkha rāpai. Ot sāda khalei staff bingla temptation hi kachungkha rāpai. Kala hikathā atam hili ithum pheikar nguipailāka. Chiwui vang eina Varivarana ithum hikathā atam hili, hey, ning ngashalu, ning khariklu. Christmas season hili Varivarawui leikashi miss sāpaishina. Phasāwui kakahao chieina, phasāwui kakharam chieina, Varivarana khuirākhamiya chingri kahai miss sāpaishina. Varivarana khuirākhamiya khamathān miss sāpaishina. Varivarana khuirākhamiya leishi khangarok, sinā lupā eina malokhui kapaiya Varivarawui leikashi compromise sāpaishina. Ngashalu ithumli hāngda lei. Chieina ajawui Christmas season hili Ithumna kathāda Christmas hi mapung phāmeikhavai, Varivarana khuirākhamili, ya, Varivara ningshi da, Varivarali azak matheithu kada, ithumna hi ithum mipaithu kada, awui mahut eina chipamda khaleiya naongarābingli ithumna kathāda Varivarawui leikashi share sāpaira khala kajipa chi apong ngatei ngateida machukngasakngaiya. Ringshilāk kahai yangsotnaola pamlākda lei ko Bangalore hili. Church rākāngailāklala bhara maleimada, marākharar yangsotnaola changkapda lei. Ina iwuili yaothuirālu je, Pastor, bhara maleimana. Rāngailāka marārarmana. Church rāngailāka marārarmana. Leilākda lei ko. Christmas atam hili, Varivarana somida kachikathā shimkhurva zākhavai mangkhavai lāngda leida khaleiya zangda leira. Share sākapai leiakha, lan eina share sākapai leila, share sāngasakngai. Pailāk kahaiva, nawui tangli, nawui khongnaili, nawui yangsotnao circle li yanglaga ringshilāk kahaipa chili, hoksānaola, ishi Tangkhulnaova hoksā mazangakha maringphāthumo. Chieina Christmas liva, hei, ringphāngarumsersei, hoksānao kachi akha hi chihomida lei ko. Ringphāda pāshak pāzālaga, Christmas liva ringphāsei da, thāda ichamcham ngaidala paiya, but it's going to make a great impact. Hithāda music ja expect masālākla, mi thāda music ringphāna marāhaowa chang. Nana ngasotnao akhali, expect makasā akhali, avānao akhali, nawui phone singlaga call sāmisi kaja, "Ei, dao, kathāli khalei, Christmas maringphāli khalei?" Jo, ajava ringphā zimiksho ko. Chieina, chāla manglumsa yaothuirālu. O maningakha chilila samphang salāna atam mahāngli. Chānao mangla, coffee nao manglaga catch up sāngai. Ya, chikathā einala sāpai. O maningakha simple wish sāpai. Message send sāpai. Apong ngatei ngateida Varivarana ithumli, Varivarali zanghaiya naongarābingva sokhami ngasālu kaji hi apong ngatei ngateida reach out sāpai. Yang, chieina ajawui Christmas season hili, nana kathāda reach out sāda lei, ina kathāda reach out sāda lei. Kala Christmas season haophokda lei, alung zangmamānda lei, climax marāranga. Hili nana kathāda Varivarawui leikashi chi na samphang kahaiya recipient member akha sāda, kathāda kateibinglila sokhami ngasāngasakra da shimkhurna plan sāda lei. Preigahārna kathāda machukda lei. Chi maningla thāda nashi shimkhurmang thāda zākaphā mangphā manglaga thāda sāra jiakha, chipa chi maningmahai de Christmas chi. Varivarana khuirākhamiya leikashi chi. Nashi shimkhurmang thāda, ishi shimkhurmang zāmanglu. Nashi shimkhurmang thāda restaurant khamathāli vālaga enjoy vāsālu, chipa maningmahai de. Christmas hiva sharing ne wo. Chieina share kasā chi arui hāngkahai apong kachungana share sāpai. Nali Varivarana mikahaiya kuingatok shichinlaga, lan khaleibingna lan eina share sāranu. Katom katheibingna katom kathei eina share sāranu. Seihā kasāwui gift khaleibingna seihā sāmiranu. Khikhala, pheipāng ngavenglāk kahaibingna ngasotnaowuili drop in sālaga, "Hello, Merry Christmas" wish sāranu. Varivarana reach out sāngasakngai. Christmas hili Varivarana mikahaiya Varewui leikashi chi ithumli apong ngatei ngateida Varivarana ithumli share sāngasakngai. Hithāda kasā atam tharan, Bible na khi hāngkhala jiakha John 13 wui 35 li, "By this," hithāda kasā atam tharan, "all men will know that you are my disciples if you love one another." Nathum akhana akhali leikashi leiakha, nathum iwui sākhangatabingna kaji saikorana theira. Nganākhui kahai manglā saikorali Varena somiranu.